Lah mulai banyak induak-induak ka pasa. Banyak urang nan mangkek barang di sanak. Lah mulai rami kan. Ari dek baru jam 7.30. Agak siang saketek lai, panuah jalan ko. Uni-uni, yo, lah kalua, yo kan. Lah ka kadai uni-uni ceh surang. Nah, banyak nan pai ka pasa sanak. Ko bus listrik sanak. Ayo, di ma lah ka Sungai Angkuyuang. Ndak tantu tampek dek urang tu. Ndak ado malu nampak dek awak lai ko urang tu. Di ma tasak sinan tembak eh. Bana eh. Aleh ari puaso. Ha, iko Pertamburan namo iko sanak. Cuma awak dak tahu doh Pertamburan bara. Pertamburan ko banyak lagi lah, eh. Bai puta baliak cilu. Belok kiri sanak. Nah, iko lah beda lo namo e ko. Iko, alah namo e, lupo. Jadi, kalau siko bisa awak ka Slipi sanak, ha, belok kiri ko, belok kiri awak nak naiak ka ateh tu. Naiak ka ateh ko awak maarah ka Palmerah. Apo ko? Tapi kalau yang di bawah awak ko, ha, itu maarah Slipi tu. lah masuak Palmerah ko dunsanak. Nah, belok kiri kan sanak. Oh, belok suok wak arah ka Taman Anggrek, ka Tomang, Slipi bisa itu. Slipi ya, marah sinan kan. Ranking, bos. Kalau belok suok ko bisa ka Srengseng, Kebon Jeruk. Kalau ndak salah, ah. Nah, belok kiri. Sebelah kiri ko Binus, kampus Binus. Oh, sanak yang mantau tahu tu di Binus tu di ma. Nah, sebelah suok kampus Binus lo. Binus ko ado duo, ciek di dalam, ciek di lua. Ko dek ari puaso partamo, jadi urang agak lambek kalua sanak. Masih lamak lalok, yo kan. Biaso subuah ndak jago, jago subuah jadi dulang lalok baliak tu agak siang jago, yo kan. Wah, masuak lah. Astagfirullahaladzim. Kama paja. Jadi, baitu sanak vlog awak hari ko. Jan lupo like and subscribe. Numpang awak lah ampia tibo di rumah kan. Jadi, cukup sampai siko video awak. Terima kasih banyak. Awak lagi ado di lampu merah sanak. Lampu merah siko agak lamo. Nah, baru jalan ya kan. Gojek ko ndak saba nak jadi manusia ko. Oh, agak kumuah sepatu. Habis hujan siko tu sanak. Siko masih musim paujan tu lai, samo kampuang ya kan, kampuang, apo nak kampuang musim paujan jo ari baru lai. Biaso kalau baganti tahun ko, bulan-bulan baru ko, paneh garang kan. Kalau lah masuak puaso masih musim paujan jo ari lai. Oke, dunsanak, awak lah tibo rumah. Cukuik sampai di siko video awak. Tonton taruih video awak selanjutnyo. Jan lupo like and subscribe. Terima kasih.